Tapi seken iraga dini, cara dini nyama di Tegal mayadnya nyidang luar biasa, titiang bangga nepukin persatuan kesatuan semeton titiang ring Tegal luar biasa. Nyidang madué balé banjar, di banjar misi balé, tuh luar biasa. Kadang-kadang jani kan balé banjar sing misi balé di banjar wantilan. Nah, kalau nak masangi ditu saka roras, nak ngaé pangroras nyidang di saka roras karena misi saka roras. Jadi kan kadang-kadang liu nak gitu. Ijo ngaben, kremasi pang aluh. Aluh. Yang penting matunjel, da jaga kremasi, jadi pohon ja koné tunjel ramane masih patut. Nah, kalau iraga mengembalikan unsur Panca Maha Buta dari Buana Alit ke Buana Agung dengan proses yang benar, inilah salah satu proses yang benar, pang nyak sentana menitis liu. Makala uling yéh mulih ka yéh, uling banyeh mulih ka banyeh, uling getih mulih ka getih, uling lamas mulih ka lamas. Hari-hariné lantas pendem di danah. Nah, ini kan ini proses. Lah, luhuré makejang ini ya tepang di banjar, ngelah balé banjar, di banjar misi balé, pang nyak kéngkén, pang nyak seken teka.